Motsotso a tidimalo ha rotlhe re eme re kobe ditlhogo re robatse ka kapa. Tlhagala a pelo e tutetse ka kgodo e khibidu go nanogile e kgato dintle go itsheba le badimo. Mo kgadipogiso ka Setswana. Maru a setsuatsue sa botshelo a kitlane. Lo tsene lo sola tsholola tlhabego la go tlhabega Aforika Borwa ka mmino o jesa ditsebe monate. Go sekamekwa nkwetla go sekameka kapa motho a go jesa monate ka pina sethakga. Lo kotutse lo sa jwala rikiriki motho a ga makhado re tlogela ka go makala. Ha kala go kaloga ga kaloga e talang di na le di latelang di santse di ikaegile fa di tla kotula go utlwala. Bozonke motho a itiba batho makwati ba kwatabolana. Go thatara masedi le bakwano re felola ke matla. Matlhomo tswedi ke le digwelela tsa go fisa dikgapa. Matlho re bitla re bipa tlhabeke tsa go meletsa toroko le mebitlwa. Kana go robetse tsopalo a go tsapoga monato a pina le riki leleme le le bogale ba go bua tlaolo la tlou. Ke bua ka totso a golotsa mafoko a sege bogale ba tšhaka. Bozong ke aga komekome a medupi mminong o nnile ka kapa. Mminong bodiragatsing o nnile letlotlo la lorato kagiso le boitumelo. O nnile motswedi wa botho le tirisano mmogo. Makhado kana tsholofolo mo go ane di sentse di tla thiba letsatsi. Ga ke elela lepoko e ke utlwa ke tlhaba ke ditlhabi. Rikiriki o nnile kgakakgolo ya go kgapola ka mebala wa kgatlha Aforika Borwa le mafatshe. Kgaratlhong kgatlhanong le kgatelelo a maikutlo le kile go padile. Itapolose re tla dula re go rata go ya go ile. Robala boroko rikiriki robala boroko makhado robala boroko bozonke. Mo kgadipogiso ka Setswana.